Breaking news. Vawisun tarik ni 22, thla 5, 2023, Thawṭanni a nih a. Channel lo thlirtuhai popo in rengin chibai ka buk cheu. Vawisun Imphal khawpuia buoina a tlung nawk mek nia hriet a nih a. Hi hi buoina hi Meiteihaiin biekin iemani zat le inhai iemani zat an raw zo hnungin an raw hmabakhai raw pei dingin ṭhang an lak nia thu ei hriet a nih a. Imphal Mission Compound-a ICI biekin building inṭhut mek khawm chu an raw hma hla chu vawisun date ni 22, May ni 23 hin Meiteihaiin an raw nawk mek thu ICI Pastor Jem Ngurdinglien Mission Compound-a Pastor sinthaw hlak chun Mission Compound-a hnam dang a sinthawpuihai inthawka chanchin hi dawng a nih.